up on yourself for dem thing and fi screen record and post and stop. Post, mix up, for dem thing and fi screen record and post and see seh di platform can. Dem thing and fi screen record and post and show seh di thing a help out people. Big up yourself, bro, and big up your wife. You're going for surgery, Oreen. Big up yourself, bro. Don't cry, baby. Everybody who left from the side and go over there, big up. Stop that over there, son. Big up your beautiful self. Yeah, your big up yourself again, bro. Don't cry, baby girl. Oh, she's crying. Yes, the people, yes. Back, back, back. Big up your bumbo. Mi nah see this. Mi nah see this later pon one screen record page, yuh know. Mi nah see this later pon one screen record page. But mek mi a hear dat diss Brit now, it gone pon bout 20 screen record. A Brit dat diss mi. Oh. Everybody who go over there coulda $1 unu send. A coulda $2 unu send, a coulda $3, a coulda $5, a coulda $200. Big up unu self. God a bless unu, bro. Big up unu self. God bless you, Mr. and Mrs. People dem. Big up Brit people dem. Everybody. Trisha, big up yourself, relationship. Everybody who go over there. One bloodclaat broke shot. Broke shot, big up yourself, my killer. God is good all the time. Good, mi father. Nah see dem, Rasta. Lika Williams, big up yourself, my sister. Big up unu self, man. Guys. Yeah. The dog ready fi do him surgery, yuh know. Good. Orion, you have a purpose. God is not done with you. Trust me. He's not. Can't tell you how Orion, yeah, go and go do your surgery, man. Yeah, go and go reconstruct your face, my general. And come back out and give your wife a good kiss. Yeah. Why? Mi G, just carry, yuh swear yuh come back out, carry your wife go Panama City, two of us fly out. Yeah. I'm gonna go out with bare things for honeymoon and date. Mi a tell unu, nothing no good. Wow, World Dawg, mi never know. All right, yuh see, that why it's good to ask question, 'cause question dem leading to people thinking to donate. Yo, the people dem seh, yo, the people dem seh, bro, the three we put together raise about 5,000 just a while ago. Just a while ago, Orion? 5,000 US. The three we put together raise 5,000 US a while ago. Wow, so like, how much was it before the live? Do you have an idea? God bless you. We don't want to know. God bless you, mi G.